Thank you, Jesus. Yithuna selinqotshiwe uJesu sitathe ithuba sibulise bonke abefundisi abakhoyo abemva bangemvaba. Sibulise otata bonke omama obhuti nosisi ifamily yakwa Tata Mthonzane izihlobo zayo zonke siyababulisa ngelihle igama lenkosi yethu Yesu. Amen. Imizuzwana nje embalwa siqhithe elizwini lenkosi bathandekayo. NdingowakwaXhingana ifani ekhaya likwindawo yaseSihlitho. Ndakhile apha kwaGqathula singamasukude uXharha omkhondwana. Nditshatile kwaGcwanini inkosikazi yam nguMamiya. Ndasindiswa, ndisindisiwe, ndiyaqhubeka nokusindiswa. Ndingumntwana kaThixo. Ndilapha ke ngokumba ndazana nomfundisi uMthonzane we-House of Prayer Ministry. No, sihloniphekileyo xa siziva sihloniphekile ukucelwa into yoba sincede kwekhaya. Siyabulela kakhulu ngalamazwi okugcina athethiweyo umfundisi uMthonzane athi ekugqibeleni uYesu lo tata umamkele. Kukho ivesi etshiwoyo kwizingcwabo zonke sihamba zona banoyolo abantu abafele enkosini. Kusho ukuthi ukufa noba kukubi kodwa khona ukufa okuluyolo. Umuntu xa ezawuthi xa izawubhubha khangela indawo yokubhubha. Ungafeli noba kuphi. Ngoba wonke umuntu ohlela apha etendeni uyinto yokubhubha. Cha into efunekayo kukukhangela indawo engcono yokubhubhela kuyo. Hallelujah. Ikhona indawo engcono engafunwanga ngabantu. Alright. Ebonwe nguThixo lo abantu abathi baya kuyo. Alright. Wathi kuThixo edibana nale ndoda esiqithini sasePatmos wayikobisela. Wathi banoyolo abayothi kabebhaqwa lusuku lokufa bafele enkosini. Kusho noba ndingayihamba ikawe funeke ngiqaphele uba kule nkonzo ndihamba kuyo ndikhona na enkosini. Ngoba inkonzo iyanjwa ngabantu abasenkosini, iyanjwa ngabantu abasemhlabeni.
futhi inkonzo ingaba lilifa kodwa inkosi ayibilo lifa. Inkonzo ungayishiyelwa kodwa uThixo ngeke umshiyele. Yolento ukuthi noma uzalwe endaweni ekungazange kube konkonzo kodwa umfumane umuntu kule ndawo ingazange ibe nankonzo oyothe kuhambeni kwexesha abe nenkonzo kodwa abazali bengazange bebe nenkonzo ngoba uThixo akalolifa. Awumshiyelwa. You make a decision. Wenza isigqibo sokubuyela kowakwenzayo. Kukwinto kufuneka siyicebise zihlobo zami sendiqalile ndiyashumayela yokuba akumnandi ukuthutha abantu sibasemathuneni. Sibanqwabe kahle sinkonzo sikhule siyenze inkonzo izimaseke. Akusona into yamandi kuthi xa lo muntu esimngcwabayo ephosene nokufela enkosini ngoba noba isingcwabo singasihle kangakanani loo nto akabhenefiti ngayo yena. Incwadi kaYohane chapter 5 verse number 28 no 29 sithandaze ngayo. Amakorinte esibini chapter 2 verse number 5 iverse ezintathu kuphela sibe sesiyathandaza. uJesu wami uyaphila. Awasa Antonina Jesu wami Jesu wami Jesu wami Jesu wami Jesu wami Ngesiwafundela amazwi akuYohane chapter 5 sahloko sesesihlanu iverse yamashumi amabini anesibhozo kuya kumashumi amabini nethoba sibe sesithandaza. Yesibini incwadi sayifumana kwincwadi yamaKorinte esibini sahloko sesesihlanu iverse yeshumi. Siyacela ke siyifunde abangasesibaneni. Musani ukumangaliswa kuko oku kuba ixesha liyeza. Musani ukumangaliswa kuko oku kuba ixesha liyeza. Abayothi ngalo bonke abasemangcwabeni. Balive ilizwi lawo. Musani ukumangaliswa koku ukuba simane sibathuthela kuwo amangcwaba kuba kukho ixesha elizayo baphume emangcwabeni. Eli xesha elizayo bayothi ngalo bonke abantu abasemangcwabeni balive ilizwi lakhe. Akukhethwa phaya ukuba abanye bebeliva bephila kodwa kuthiwa bonke abayobebelele emangcwabeni ngoba babini abantu abalele emangcwabeni ngabalele belifile ngabalele bengalivanga. Babini abantu abahlele emangcwabeni nabakholwayo nabangakholwayo. Uthi kuYesu
babemangalisiwe. Musani kanti ukumangaliswa koku. Ikhona into esaza kunimangalisa. Kuba kuza ixesha abayodikala basemangcwabeni balive ilizwi likaThixo. Hamba na abakuthi ngala bonke basemangcwabeni balive ilizwi lakhe baphume emangcwabeni. baphume emangcwabeni. Siyabafaka kodwa nabephuma bazaziphumela. Baphume bonke abasemangcwabeni. Konke sisaphilayo awukho umahluko obonakalayo okholwayo nongakholwayo, ekwenzeni okulungileyo nowenza okubi. Ngoba sonke siyafa, sonke siyagula, sonke sihamba ogqirha, sonke siyalamba, sonke sidinga imali. Kodwa likhona ixesha ekuyobonakala umahluko owenza okulungileyo nongakwenzanga okulungileyo. Ukungena engcwabeni akwenzi mahluko, akabonakali olungileyo kanti akabonakali nongalunganga. Kodwa uvuko, lulo oluyowehlukanisa abantu emhlabeni. Bonke abantu vokanyathi bazavuswa. Akuzuvuswa kholwayo, bazavuswa bobabili. Kuzovuswa kholwayo nongakholwayo. Kuzovuswa umbulali nodala ukolo. Bobabili aba bantu bazavuswa emangcwabeni. Ukufa okuhanjwa yile ndoda ayikho kufa, kubulala ukufa. Kusazofiwa, kusazofiwa, kusazofiwa. Lokhu kufa esithetha ngakho ayikho kwehlukana nenyama. Kutase kuvukwa, kukwase kweke wafiwa. Ukufoku esidibene ngakho kuyobe kungena amandla. Ithi iBhayibhile kusazofika ixesha lapha abantu abazozirhalela bona ukufa. Kodwa ukufa kuthi iphelile yabindaba. Andisenagunya kunibulala. Kusikesha nokuba kukufa sikoyikayo kungaphinde kube namandla. Ithi iBhayibhile abanye bayobalekela ezintabeni bathi mawasiweleni, bathi amawa angabi namandla okubulala abantu. Usazavukwa, nobhala uzovuka, ubhala uzovuka. Nayithi mandi kophala uteka izophupha wakhangela indawo, wakhangela
ukhangela indawo ngoba kufuna bakuphi indawo esikhonza kuzo siphelela phezu kwenqwaba azifiki phambi shandana bakasatha inkonzo esibangisana ngaso azifiki phambi ikhona indoda eyahlatshwa ngenxa yabantu kukhona indoda eyalinyazwa kuze xa usifa ungafi ungadibananga nalo Hallelujah. bavuke emangcwabeni bonke abalele khona. Uyabona phaya akunamfundisi, Hayi. akunamprofeti, akunamuntu omkhulu. Akunamongameli. Jesu. Akunaprofeti. Ngaba kunokwenzeka bomama bami ningema eminute ivale le thuba lesithandazo Yo. Akunamongameli. niyifake amahewu ethu xa sifake lesithandazo sike sinike uThixo athethe asize abantu bakhe sibe njengabantu abazoqebisa Arabayaha. Jesus Christ. Jesus. ukuthi uzofelaphi. Nkosi. Funda Nkosi yasevesi ushandala bakasata Baba ixesha liyeza. ixesha liyeza hamba Abakuthingana bonke abasemangcwabeni balivisa. bazavuka abantu abasemangcwabeni Baphuma emangcwabeni. olusizi Bathi ababenze ubulungisa. olusizi esinalo litemporary The bishop. ilo sizo luhleli Nkosi. bavuke abalele emangcwabeni Temporary. igqibe Baphuma emangcwabeni. ume emangcwabeni Bathi ababenze ubulungisa. bakho abantu abenze ubulungi Bavukele bomini. bathi le nto ndiyithandayo not abefundisi Jesus. not abaneuniform not abangena uniform Jesu. phaya akuzuvuswa bebeshumayela Jesus. kodwa xa kuvukwa akuzuqale kuvuka befundisa kuzawuvuka umuntu olifa obesenze kuqala obenze okulungileyo avuke Jesus. ithi iBhayibhile athi kayivuka avukele bomini obongena kuphela Jesus. kusho ukuthi ngoka sekuvukwa nobe sihlala kunye sangcwatshwa sikazi ukuhlala kunye sibuyisana ndikutshatile kanti njengoba ngitshathe nawe awunabulungisa sawulala emangcwabeni ethu enziwe libe lapho ukuthi ulele xa kumkakhe kodwa xa sekuvukwa kuzoshiyana Jesu. Jesus. akufikwa ebulungiseni ezulwini kuzawuthiwa amalungisa makaqala avuke Jesus. livuke ilungisa bangabe unkosikazi kenzanga kahle okanye umyeni wakhe kenzanga kahle kuvuke unkosikazi asiyeke umyeni esalele ngoba akakavuswa kuzolandela xa ivuswa akakuvuswa lo oyenze kulungileyo ndiyayithanda into yasezulwini asisukoyita maphara ngoba sebengekho maphara asisukoyita madoda athatha abafazi babantu ngoba izolingekho amadoda anjalo ezulwini kwabubobobo esizobuvuka asizugada mntu asisukoyika mntu ngoba aba bazovuka bangene bomlungu waphatha bazobe benze ubulungisa balele bebenziwe uzukwenziwa sowufika abanye abantu bathi kuzoba ngcono umuntu xa ebhubhile akabi ngcono umuntu ofekela ulungisa akujikwa umntu kwelaqala kujikwa umntu kweliqala ubuyesu wayezanceda abantu kapha kwethuna wayengekho uyesu ezelwe kuqala Jesu. Nkosi. wathunyelwa apha nje kufuneka kuwelele kulungiwe yole nto athi umntu loma wisile athi Nkosi ndilungise
ukuze nakubhubha ndingenise Oh Jesus. owakho ubuso Hallelujah. ungafi ungalunganga. Jesus. Ungafi ungalunganga. Ikuya ngentanda imali yakho ngeke ikuthengele ubulungisa. Oh Jesus. Iminikelo yenkonzo Nkosi. ayikwenzi ube ngcono ukuthi Oh Jesu. Hallelujah. incwadi yamaHebhere ithi uYesu izakwehla wathetha ngolhlobo wathi wena bawo uthe awafuna amadini Jesus. ngoku ke ngilungisele umzimba ngoku mandibheke emhlabeni ngawo Oh Jesus. njengoba lidini lakho umuntu akalolungisa ngezinto azenzayo All right. uYesu engekho All right. umuntu balilungisa akukholwa kuYesu. Oh Jesus. Umuntu lo ubulungisa kabusebenzi Hallelujah. kufika uYesu Figu Jesus. Oh Jesus. besingamfanelanga uThixo kodwa uYesu Thank you Jesus. nathixo uYesu Thank you Jesus. No. Yesu Thank you Jesus. uYesu Jesu. ayibona inkonzo ethile wathunyelwa kuboni Jesus. uYesu Thank you Jesus. akanadawo asikhethileyo wathunyelwa kuboni Glory to God. ubungumoni uyamdinga uYesu Oh Jesus. uYesu umi phakathi kothixo nabantu Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. uthi bavuke Thank you Jesus. laba balele bekhohlakele Yeah, yeah. kuthandaziwe phezu kwebhokisi zabo Nkosi. kodwa bangcwaliswe Nkosi. ilishwa lento engcwaliswayo ibiyindlu behlala kuyo Oh Jesus. umuntu uphosiwe Hey. umuntu yena bamphosile Oh Jesus. sebefana bebona nje igobhoze behlala kuyo Nkosi. Hallelujah. babe sebethetha negobhoze elingayi phezulu Oh Jesus. eliziba ngumhlaba emhlabeni Jesus. baphulaphulele abashumayeli kabengcwaba bathi kabethetha ngomzimba uzaba umhlaba emhlabeni le kuthi iphelele apha emhlabeni Oh Jesus. sokuthandazela wena sowubhubhile ofuna ukuya khona makazithandazele Oh Jesu. alungiselele yena izulu lakhe Hallelujah. iqala ungayilungisela kwihlo omkhulu kodwa izulu ke kulilungisela ukuba omkhulu Oh Jesu. amasikude ndingawaziswa kutata omkhulu wami andikalelwa nako umnombo wakwakhondwa kodwa umntombo kaThixo Oh Jesu. Oh Jesu. ufuna ukwazi uThixo Jesus. uthi uYesu ndimi indlela yim ubomi yim futhi inyaniso Thank you Jesus. afunga uYesu athi Thank you Jesus. noba bangathi baya kubawo kodwa xa bengayingabo akekho zofa Oh Jesu. le cawe yakho zidla ngayo ayibalwa ngoba inamandla Jesus. wena uthakathe ukuyo wametha ukuyo wabulala abantu kuyo uzonda abantu kuyo yachaza loo nto uba inamandla yehlulwa nguye ukhona ungehlulwa ngabantu igama lakhe nguYesu ndizokwazisa lo muntu ungavuma ukufa uYesu ungadibananga naye zimbini indawo zodibana nazo nguYesu yokuqala ilapho Oh Jesus. yesibini encwadi ngiyifuna ndiyafana The bishop. imbini Hallelujah. indawo uYesu azomfumana kuzo ngeke umbhude Oh Jesu. ungamphosa kweyiqala Hallelujah. kodwa khona iqala ongasoze kulo Hi. ngamthuka kweyiqala Oh Jesus. mbone njengekwekwana kweyiqala The bishop. uYesu ambiza njengekwekwana ngeke ndiyikhonze ikwenkwana kodwa uzoyibona
Oh Jesu. Uyabona xa uke waphuma umphefumulo wakho waba nelishwa lokungadibana noyesweqa ngoba kweliqala unenceba kweliqala ubona sithi sizizidele kweliqala ubona sithi singabantu beguli kweliqala ubona sithi sinamanyala sathi sakudibana naye sikhululwe senziwe batsha sikhonze uthixo besazele kodwa kwelata uyema abe njengomgwebi. Oh Jesu. Udibane noYesu sekugweba, dibana noYesu esakubiza. Hallelujah. Oh yes Jesus. Ithi la ncwadi ke siyivala thina sonke sisahleli apha simele ukuvela phambi kwesihlalo sikaKristu Oh Jesus. sokugweba. Thina sonke thina sihleli apha sisafanele ukuvela phambi kwesihlalo sokugweba sikaKristu. Oh Jesus. Uthi ke lo mbhali sizilanda umuntu ngamunye wawufumana loo nto emfaneleyo ngokwezenzo zakhe kweliqala. Oh Jesus. Wenza kanti ngapha kodwa lishwa kuwela wenze izinto ungazixolisanga kuThixo. Oh Nkosi Jesu. Ngamaqolo kubo bonke abantu walibala umdala wakho. Ucela amaqolo ufuna ubuhlobo nabantu awunandaba noThixo. Yesu menze ngemva Oh Jesus. uyathathwa ezulwini. uThixo wathi ngiyocela uxolo ebantwini ufuna ukuzibonisa ebantwini wakhupha unyana wakhe waya naye ebantwini waphatha yena wathi ndizawucela uxolo ndizokwenza ubuhlobo nabantu bami ephethe imvana. Hallelujah. Kuze kuxhelwe yona Oh Jesus. kuze abantu babexolo noThixo kudingeka igazi. Thank you Jesus. Ngikhuluma ngoYesu andithethi ngenye into ndithetha ngoYesu nokunganayo iqhawe uhlonipheke xa kodwa uYesu akekho useriskini. Oh Jesu. You are in danger Sure. zokunqanda ke. Oh Jesus. Fana nomama ubona isikhukazi namantshontsho isikhukazi namantshontsho sifikile ngokhesha kuthi gqi umuntu ongumama athi Hey. njengoba nimele lapha nje ndizawuthi Oh Jesus. The bishop. zithathe ngoba unethamsanqa ukuthi namhlanje kubhala lulele awukalali wena ngoku lizawutsho kuwe nithi ungabi sangena emgibeni ngokufa ulomfila lokufufe nalo luphina kufa ulomfila lakho ulomfila lokufa sisonke ungaye engcwabeni ungabangulwanga. Oh Jesu. Ngangena engcwabeni ungcifeona khupha ameva sosilifa uYesu yedwa okwazi ukubangula abantu esonweni. Iinkonzo zikaSikhapfanda zithe zilongu siye ecaweni kodwa isazela sakho siyakuxelela uba unaThixo. Oh Jesu. Oh Jesus. Iinkonzo zingathi ulungile ngoba uyayenza yonke imfanelo ecawa kodwa uthini ngomdali wakho. Oh Jesu. ngoba uThixo wakwenza wanesazela uyayazi into elungileyo ofanele uyenza. uYesu waninyazelwa thina sonke Oh yes ukuze Jesus. sisindiswe ngaye. Shola amehlo ethu sithandaze. Oh Jesu. Shola amehlo ethu sithandaze. Jesus. Ma ungamehloli Jesu yizwa Yesu yami ubabiza abanye